prif ddysgwr Eisteddfod Tŷ 2020 ydy... Rosie Jones o Ysgol Uwchradd Caerdydd sy'n amlwg. Yn un hala ni gyd o dan deimlad y dweud y gwir. Llongyfarchiadau gwresog i Rosie. Diolch yn fawr. Dwi wastad wedi cael fy hudo gyda geiriau. Sut ydych chi'n gallu teimlo euogrwydd a balchder a phoen a llawenydd achos o sgriblau ar dudalen neu synau mae rhywun yn dweud neu ganu. Dych chi'n gallu teimlo'n fwy agos i rhywun sy'n dweud beth dych chi'n teimlo. Neu fyw mewn amser wahanol achos o geiriau rhywun o'r gorffennol. Ein iaith ni yma yng Nghymru ydy'r iaith o storiau. Iaith blodeuwedd yn y Mabinogion, iaith Llywelyn, a fel dwi'n hoffi meddwl, iaith Edraig. Mae ein iaith ni wedi brwydro ymlaen hyd yn oed pan ymddangosodd roedd holl y byd yn erbyn hi. Felly nawr, pan mae'r holl y byd yn brwydro gyda'n gilydd erbyn gelyn anweledig, mae'n bwysig mwy nag erioed ein bod ni'n defnyddio hi. Dydyn ni ddim yn gallu fod gyda'n gilydd yn gorfforol yn ystod yr Eisteddfod yr Urdd eleni, ond gallen aros gyda'n gilydd yn yr ysbryd trwy'r sgrin gyda geiriau sydd wedi bod yn canu neu dweud neu sgwennu. Rydyn ni yma gyda ein lleisiau ni. Falle dych chi wedi blino ar y pobl sydd o gwmpas chi erbyn hyn, ond dwedwch wrth y pobl hynny y pethau pwysig. Eich bod chi'n caru nhw, yn parchu nhw, eich bod chi'n ddiolchgar am popeth mae nhw'n gwneud. Ac ar ben hynny, os ydych chi'n ddryslyd, os dydych chi ddim yn gwybod beth i wneud am y sefyllfa hyn, sgwennwch. Rhowch popeth mewn delwydd llenyddol. Sgwennwch eich mabinogion, neu gan, neu gerdd, neu frawddeg yn beth ydych chi'n teimlo. Dechreuwch ddyddiadur gallai eich teulu chi y dyfodol ddarllen. Fel rydyn ni'n darllen storiau o'r gorffennol, nawr rydyn ni'n gallu ysgrifennu'r hanes a storiau bydd y to nesaf yn darllen.